estamos en un video aterrador. Es que viene un fantasma. Hay un ruido, perdón si no me escuchan, pero hay un ruido sorprendente por la lluvia. Miren, ¡ay! Se funde la luz. Mira cómo, miren. Juan, Miren. métete a prender la luz. Pero necesito una lámpara. ¡Mira el fantasma! En el infierno. Esta historia es muy tenebrosa. Ay, es que se están fundiendo las luces. Juan, acompáñala. Tú tienes teléfono para ver. Bueno, está más. Miren cómo brincan. Voy a brincar. Bueno, hoy, aunque no lo crean, es el siguiente día de esa cosa de terror. Estoy en mi casa, pero les digo que abajo en la descripción les voy a dejar el link del primer video que hice por si no lo han visto, que es un poquito viejito. Bueno, aquí me despido. Chao, chao. Juan. J-U-N-A-N. Juan.